Сахажино, Барикен, Туттар, Улугей, Бладана, Юнская, Джигуская, Курколор, Буджети, Нитине, Балаганан, Омарон, Джонга, Сергея, Улугун, Ретин, Кепсир, Сюрдео, Чигей, Музей Лилир. У музея Саянустата, Ремюн, Сангар, Дюлета, Туна, Джигуна, Сангар, Дюлета, Музей, Бутсетини, Сахалнита, Аллера, Бутуна, Сихили, Бейкер, Испания, Левер, Ламас, Кепсир. Улучшилар общественный деятель, суруячи, ученый, улубай, бот, блатана, юнская однан, литературный музей, месяца харыстагал барпака, кайдак парна, теперь сангардан, хатону слаттан, улитур, бот музей, уяки битера, остарбатаган, таханан, эдерегату спиринкадера, чачую литературу, агаякану калла. Музей аспы сылларттан билингадылы саха литературатын сайдетын арияр историческа солталақ келінден болар. Бұл жай бігігі сұрыпқа солтабытын, ону тахынан сұруячылар бұт айымларыптан сағалан қарцықылырға тиже күнді байбытын білгенлері. Бұл астан ағаламыды, онына бітігік сұрық бұл ататын мемориалын же метреден 1 ноябряден полностью под ключ аңырықты ақтар. Основной здание бұл барта полностью бітен тұрар, білген барта білген оборудованиры тұрар қалды. Открытие вот на ябка бланы вот. Та сюлевтер бланы тох оңалына балаган, онна беседка, онна благоустройство лет, онна озеленение лет, аварых так. Дизайнер лер, федеральный аттестованный эксперт Петров Пантелеймон Пантелеймонович, эти итны ламурады вот, эти маган еген тугун бартынатын. Толору бартын сейли кепсапен, маны бу открытие кэлляна нурод бета, Қарағанан көреуға. Аукцион бар бұта. Аукционнан ОО ұскат ұйымада аукционы көген. Благоустройство өтейін көлерін елі барды полностью бұты өқті, қоча мемориалнері де өтқалықты. Аюнысқа олаған тұқары сағамыға жаллақты қоларын тұғы барқсыздық кеге олар. Үйелі құлені тоғылыр музейі саңатты көрелі сылджар, Прораб Асенсі Соловьев, ғырғаттары көрсібеті бет, үйелі бәртке бара тұрар ден білетір. Хасқы тағы баты бұд, бастан хасықты бұдығын демонтаж ғанды бұрды, мостатын, бұрдың өтіплегінді бұд, бұрдың көтірем бұрын бұд, бұның бұрды әрге ламинат әті, бұрдың туында арам бұрын бұд, мостатын қайам, хаған білет көрам, бұл ғор көстерді, бұл ғор ұлды бұд, Оғыру тұға қастамыд, оғыру, мұның дизайнер әптіне, істенелері, потолога, овиға күрішеті, бардан оғынна, барды өтіплігін өт, барды аңыттан, аңы материалынан, тұға нәмен ұрды өт, мүйтіне, күрі қалды, мұны өзі бірге ремонды қалды. Республика бит бит утақ музея сағаттан тілден, кәлер кәнчәрі чаққа историческа сұлталақ, кен артығы ариярығар әрәдбі тұлақан. Улубай бұт ойынысқай атаққа сәме үйенің ордан, дұрханнақ жарқа тұл болан аттаны тұрдың.